como pueden ver en el título del video, hoy nos vamos a jalar a una rutita aquí local. Vamos a agarrar lo que es, vamos a empezar aquí en Cocori. Ahorita aquí estamos en Cocori. Hoy nos viene acompañando, ¡salud, amigo! Hoy nos viene acompañando acá mi compa José Luis. Ahí los que miraron el videito de los huevitos con machaca que nos fuimos a aventar. Viene el mismo aquí, el gallo este. Entonces, el plan de hoy es, vamos a empezar aquí en Cocori. Vamos a agarrar pues las nueces, corrales. Ahí vamos a ir agarrando brecha, a ver para dónde agarramos y terminar en el dique. Pero en el dique, para los que también vieron el video del dique, hay una parte que se llama la fogata, creo que se los comenté. Ahorita ahí sí nos vamos a meter en la moto. Ahí nos vamos a ver, ahí vamos a ver qué tan perros somos, ¿no? Ahí para maniobrar. Entonces, pues sin más que decir, vamos a darle. Ahí está la poderosísima 450 y la TRX 400. Clean la perrona esta. Miren. Al chingazo. Ahí sí se pueden dar cuenta, miren. El motorcito este nunca ha sido abierto. Tornillería original, los headercitos bien limpiecitos. Todo originalito. Quintita. ¡Nya! Bueno, gente, pues miren, aquí no hay pierde. Para los que ya son de aquí, pues se pueden dar cuenta que esta es la entrada a cualquier ruta que es para el lado del dique, de la presa. Todos los que andamos metidos en este rollo ya no la sabemos. Aquí vamos a ir rumbo hacia las nueces. Casi todas las rutas que para el dique, que para la matanza, que para la pista, Buenavista, todo ese tipo de rutas por aquí es. Este es el inicio. Entonces va a haber varias rutas que vamos a hacer en futuras ocasiones, donde ruta hacia la pita, ruta hacia el dique, ruta hacia el chiculi, ruta hacia la matanza, ruta hacia el gatito. Entonces todas esas rutas por aquí van a empezar. ¡Lo bajamos! ¡Épale! ¿Qué? ¿Lo bajamos? ¿A poco no la calas? ¿Le calo? Me piqué. Se me figura que va a tener mucho lodo, güey. Sí. No, pues sí tiene un putero de lodo. ¿Qué va, güey? Si tiene tierra, guacha allá, mira. Sí. No, pero lo subes patinando a la verga. Está más empinado que el del Bordo Nuevo, ¿va? Ay, tú. No, está papita, güey. Yo pensé que iba a estar acá bien pasado de verga.
aquí ya por donde vamos, prácticamente aquí unos segunditos más les voy a señalar la huerta. Sí, creo que el nombre correcto es huerta, la huerta de nueces. Y más adelante pues ahí les explico por qué se les llama las nueces. Ahora sí tengo la respuesta al video anterior. También recuerden que de ahí donde estábamos, de las letras de Cocori, aquí yo creo que son 5 minutos o menos. La verdad estoy bien cerquitas. Ok, miren, si recuerdan, igual en el video pasado donde salimos a calar por primera vez la 400, les comentaba que este lugar se le llama Las Nueces. Este cómodo lugar, a excepción de los cochinos que tiran las pinches botellas. Entonces, un amigo ahí, saludos a mi compa Alejandro, nos dice que se le llama Las Nueces porque a este lugar hay unos árboles que se le llaman nogal. Entonces, que su fruto es la nuez. Y por donde pasamos ahorita, voy a tratar de señalárselos ahí en el video. Hay una huerta de nueces. Entonces, por eso se le llama a este lugar en específico Las Nueces. Bueno, aquí lo que sigue, ya dejando las nueces, vamos directamente a lo que es Corrales. Ya pasando Corrales, pues ya ahí empieza prácticamente ya la rutita, lo menos, ya se empiezan a tomar los caminos. Ahí empiezan los caminos, las desviaciones, dependiendo a dónde se vaya a ir, si se va a ir para el dique, si se va a ir para las garcitas, si se va a ir para la pita. Ahí como les comentaban anteriormente de las rutas, dependiendo pues puntos o qué se vaya a hacer. Neta, y yo creo que tal vez estén de acuerdo conmigo, pero lo que hacen 2, 3 semanitas de lluvias, la verdad es una chingonería. Todo bien verde, todo bien bonito, al chingazo todo. Aquí ya estamos en lo que es Estación Corral. Ya esto ya es afuera de Ciudad Obregón, pasando, bueno, si van de sur a norte ya es pasando Esperanza, ¿no? Entonces, como recomendación y respeto hacia las personas pues de esta zona, es de que cuando vengan no vayan en putiza. No vayan en putiza, no vayan patinando, no vayan cagándola, por así decirlo, porque pues pueden provocar algún accidente o molestias para las personas de la comunidad. Aquí lo que hicimos nosotros fue agarrar por todo lado derecho, toda la brecha derecha, la brecha derecha, del lado derecho, para agarrar rumbo hacia las cribas. Ahorita vamos a posar unas cribas aquí. Vamos a dar a las cribas, vamos a ir a dar ahorita como a un vadito y vamos a conectar directo al canal bajo para de ahí agarrar derecho rumbo hacia el vadito de las garcitas, un ratito ahí nomás para vernos con unos camaradas que nos van a estar esperando ahí. Y posterior a eso ya empezar con lo que es la ruta al dique 10, la fogata. Vamos a empezar con la fogata, eso y lo van a ver más adelante.
güey, siempre sí está hondito, ¿no? Se levanta la chingada moto. Miren, ay, cabrón. Hasta la rodilla me llega casi el agua. Razón número 1 por la que me gustan las cuatrimotos, las motocross, todo lo que es off-road. Nomás chequense para dónde se pueden venir a meter. Miren, venga su madre. Chequen nomás. Ahorita no me voy a meter completo porque como traigo el teléfono en la bolsa para sacarlo rápido en el chon, pues va a valer más el teléfono. Pero miren, chulada. Y la neta no ocupan más. Con un charquito de estos vienen, se chingan unos taquitos paseados, una sabrita, unos botes, los que les gusta pistear. ¿Verdad, amigo? Afirma. No ocupan más, que Cancún, ni que nada, ni que Cochori, compa. Con esto se hace la machaca. No, ni pedo. No se ocupa más. ¿Cómo chingados que no nos vamos a meter ya estando acá? Sería un pecado. Puta, amigo, te vuela el agua, güey. Te vuela el agua, loco. No hay pedo, pues entonces esta madre. No, mira. Van a decir 2 que 3. Está mejor Acapulco, Acapulco mis huevos. Malayones que uno ruina también por no va para Acapulco, ¿no? Pero. No, hombre, ¿qué más quieren? Chula andar por acá. Y una vez vamos a ir lavando el traje para que doña Jackie no le haga de pedo. Agarra ya. No, hombre, amigo. Otro pedo, la neta, güey. Trastecito. Nomás me hace falta, la neta, unos taquitos de machaca con papa. Consejo número 1 para esos charquitos, miren. Aquí pueden quitar 2 o 3 piedras grandes. Acomodan el culito. Y ahí se quedan un rato, miren. Ni por dónde se hagan. Mira. Saludos, amigo. ¿Qué más quieren, miren? Pura agüita natural de manantial. Ya me llevó. Nada más rico que mirar abajo del agua. Aquí ya después de habernos dado un remojón, vamos a conectar ahora sí directamente hacia el canal alto para dar a las garcitas. Nos vemos con los compas y después de las garcitas empezamos la ruta en la fogata para dar al dique. Hasta puedes tirarte a raya, güey, los pescados, güey, se ven, güey, está al fondo del canal, güey. ¿Lo pasamos? Dale, güey. Ay, Tatito. Aquí todo eso que vieron es el canal bajo. Es el canal bajo. Aquí inicia, según yo, creo que aquí inicia. Este es el famosísimo vadito del Paseo Las Garcitas, así se le conoce aquí.
Es un pasadito muy agradable. Ahorita pues está muy bajito, pero pues aquí viene la gente a echarse un bote. Pues que todos vienen a pistear, ¿no? Una sabrita, un pedacito de carne, unos callitos, lo que sea bueno. Y está a la altura de Hornos. O sea, ya estando en Hornos, aquí está en Greña. Ahora, esta ya es lo que es la entrada a la fogata. Mucho antes de llegar al dique por donde entran los carros, van a ver este caminito. Se van a bajar por aquí y lo van a seguir y van a ir a dar directito. Puta madre. Ah, qué verga otra vez. Ah, pinche. Esta perra, esta madre. A la verga. A ver. Ya me caí. Ay, no. Pura vela. Pura vela. Pura vela.
clutch. Sacarlo un poquito. Verga, la bota chingó a su madre. A la madre. Como buen ruino, hay que mandarlas a pegar. Ya. Valió verga. Bueno. Valió verga. Mira tu madre. Me gusta sufrir. Tengo que aprender aquí. A ver. Bueno, miren, aquí ya se le acabó la batería a la GoPro, entonces no va a salir, no voy a alcanzar a grabar toda la chingada fogata, valió madres. Pero aquí ya se me acabó la carga. Como pueden ver, estos estanques la verdad los estoy evitando porque no sé qué tan hondos estén. Y pues esta madre unos 4x4, entonces los estoy evitando estos. Pero si se pueden dar cuenta, este pedazo está bien chingón para todo lo que sea 4x4, todo este rollo. Está bien a toda madre. Entonces ahorita se me chingó la bota. No se metan al agua con las botas. Valió madre, se me despegó. Me estoy quemando las patas. Además, a la verga, se me chingó la bota del lado derecho. Que significa, para los que no saben, mi moto prende de patada. Entonces ahí me la ando ingeniando con la zurda. Esta madre pues no la traía, se la estoy cuidando a un camarada aquí que viene aquí atrás. Los metí a todos aquí a la verga. Entonces vamos a batallar un poquito, pero está chingón. Así que los que, ay, que mucho lodo, ay, que mucho calor, ay, que se ensucia la moto, putitos, mayates de esos, aquí no entran. Entonces a los que les gusta cotorrear machín, ahorita actualmente la fogata está bien chingona. Porque hace, no recuerdo la verdad, hace un mes, 2 meses, hubo aquí un desborde en la presa, no estoy seguro, dijeron muchas cosas, pero el pedo es de que soltó tanta agua que todo esto, digamos que la piedra se lavó
Entonces, si normalmente había subiditas de 60, 70 centímetros, ahorita ya son de 1 metro. Está más perrón, las piedras están más filosonas, entonces está bien chingón. Está perrón, está perro para venir a sufrirle un ratito. Y pues aquí vamos a ir haciendo tomas. Ahorita nomás voy a esperar a que vengan estos vatos para ver qué tanto tardan en pasar por aquí. Y ya pues darles esta madre, el pedazo de la bota que dejé ahí. Porque pues como buen ruino, pues las voy a mandar a arreglar. Entonces vamos a esperar aquí a la gente a ver qué pedo. Ahí se escucha la música ya. Neta, pero sí está bien chingón. Ay, en mocha. Ahí está el pinche pedazo de la bota. La madre. A ver, ahí viene. Ahí la que viene es una Rincon 680, ¿no? Pues esa no batalla, pinches motonas. Oh, ni cuenta me había dado. Hay gusanitos. Hay un chingo. Nomás que ando descalzo, no me vaya a guatear nomás. No vayan por dónde. Míralo, no batallando ya. Solito para romper la disco y es lo que quiere joder, vacilar. Primer abono de la DM, ya te la acabaste, cabrón. ¡Güeño! ¡Dale, dale! ¿Por acá por arriba no hay? Por arriba, por arriba. No, por arriba, dale. Está atorada. A la verga, loco. En el canal, un saludito. Está chingazo la fogata. Sobre, mijo, saluda. Arre, tocayo. Fogatazo toda madre. Mira. ¡Güeño! La carnita, no. ¡Saluda, amigo! ¡Saluda! Lo voy a subir al YouTube, a la verga. Chaquipipa va a mojar las nalguitas ahorita en esas madres. Aquí un sonorense que se respeta como sea, va a prender el carbón. Ya, ¿cuáles piensas? Mira. Vámonos. Lo bueno que no sabemos usar la herramienta. La pinza perrona. ¡A la verga, qué perro está! ¡Oye, Jackie! ¡Hay que comprar uno!
Bueno, gente, pues aquí finaliza el video. Espero que se hayan entretenido porque sinceramente con ver no creo que hayan disfrutado más que yo. Estuvo bien perrona la ruta. Se me aflojó la troca de la masa ya lo último. Las botas se hicieron mierda. No sé por qué me arde tanto la cara si vengo quemado, aunque prieto estoy, no se me nota. Entonces, la neta, van a decir unos qué chingados vas a disfrutar si andas sufriendo. A uno sí le gusta pasearse, uno sí disfruta la moto, entonces, pues ya cada quien, ¿no? Entonces, los invito a que se suscriban, que activen la campanita ahí, que compartan. Ahí después vamos a ir grabando, pues, un poquito más. Vamos a ir mejorando ahí la calidad del video, ya que se me queda sin carga la GoPro. Entonces, pues ahí vamos a ir viendo cómo le hacemos para agarrar más tomas, grabar más chingón ahí. Entonces, sin más que decir, nos seguimos viendo y ánimo, fierro.